Cześć, tu Frela Blue, a tam Radio Fest. Miau. Dobrze, razem z nami jest oczywiście już teraz Ola, czyli czas na dylematy Freli, Frela Blue. Dzień dobry, Olu. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ojej, jako radosno. Jak zawsze, Powiedz, proszę. że też tam macie słońce w tych Niemcach. Wiesz co, nawet nie ma słońca, jest zachmurzone i zaczyna trochę kropić, ale ja miałam taki fajny, burzliwy weekend, że po prostu się cieszę, że dzisiaj odpocznę. Ale przez to, żeby burzę, czy w związku z tym, że coś się wydarzyło u ciebie? O nie, Coś była burzliwego. piękna pogoda, prawie 30 stopni, ale się dużo działo. Moja mama miała 70. urodziny, mieliśmy wybory, a na dodatek o 4 dni mam kota. O! Na punkcie czego? Nie no, normalnego kota, takiego, co robi ja? miau. No to się Ale ja też wydarzyło. mam psa. Wiesz, jakby ja nie miała psa, to mieć kota to nie jest żadna sensacja, ale mieć psa, a do tego kota. No to już jest coś, tak, to prawda. No i jak się kotek sprawuje? Bardzo dobrze. Fajny kotek, bardzo grzeczny dotychczas przynajmniej. No, a ja. A ty wiesz, że ty możesz się po tym umieć fajnie zarabiać na tym kocie? Nie, a jak? No jak? U nas w Rudzie była jedna baba, co gadała, że kot umie po ludzku godać, nie? No i tam jak ludzie przychodzili, brała pieniądze drobne za to, aż w końcu to ktoś na policję podał, nie? No policja przyszła, co to pani tu za bzdury opowiada? Pani ma kota, który umie mówić? Tak. No to niech coś powie. Ale kotku, jaki my dzisiaj dostali wągiel? A kot miał. No, ale mój go doino po ukraińsku, bo ja go przygarnęła Aha. od Ukrainki, która nie mogła wziąć kota do schroniska, bo tam nie wolno zwierząt. I bez to, że nasz ino po ukraińsku rozumie, tak bez to, że ja z nim godam po polsku i rozumie ino tak pół na pół. Aha, no to i tak nie jest źle, Dokładnie, dobrze. A słuchajcie, bo wiecie, moja mama skończyła ta 70 i ja by tak chciała taki podwójny limeryk do niej się powiedzieć. Mogę? Tak, Bardzo sucho, proszę, sucho. oczywiście. Ja? Na Geburtstag moja mama, co jest richtig wielko dama, wzięła nas do restauracji, a do waszej informacji ona pierwej też śpiewała. Winszujemy mamie Basi najlepszego na te 70 lat, wszystkiego przefajnego, luksusu, piękności, pieniędzy, miłości, a do tego 100 lat najzdrowszego. Tada! Tara! Nigdy nie Zagaśnie. Proszę to pozdrowić dla od nas. Barbary Tak, tak. solenizantki, tak. Przekażę, a mama będzie słyszała na pewno. No to bardzo No. nam miło z tego powodu. Życzymy wszystkiego dobrego jeszcze raz z okazji urodzin. Czyli rozumiem, że taki był fajny ogólny fajer. w ten Ogólnie weekend. był fajny fajer, do tego na dodatek, wiecie, jest w partii w Radzie Miasta, nie, w różnych gremiach i tam bardzo dobrze my działali, także praktycznie my te wybory wygrali, bo taki rekordowy my mieli ten wynik bardzo, bo dostaliśmy prawie 19%, a jak na zielonych to nie wiem jak u was, ale u nas to jest dużo. Ale ja miała niesamowity dylemat. U nas zielonych dyplomatyczny. nie ma, to wiesz. To... Aha, nie ma! Nie, Ja i myślałam, że strasznie to- w górę idą, strasznie w górę Oj, oj, oj. idą. Ja. U nas Okej. zielone to też poszły w górę, dokładnie. Ale że zrobiła ostatnio furora na gremium takim politycznym, bardzo poważnym zresztą, bo chodziło o rozwój miasta i ochronę środowiska, a ja się przyjechała specjalnie na kola, bo była fajna pogoda i miała że takie fajne szczewiki na kronflekach, ale już w tamtym roku była ta powódź, one zmokły i ja nie wiedziała, że tam coś się ta zola poluźniła i tak idę 3 kroki i ta zola mi się tak odkleiła. Ten kronflek został, ale zola mi się odkleiła, bo prawie klajzła, a tam wszyscy przed tym urzędem, te urzędniki i te polityki się tam kurzyli i tak patrzą na mnie i ja się tak miała taki dylemat i gadam, co teraz zrobić? Albo tak szurać tymi szczewikami i się uśmiechać, małymi krokami przejść przy nich, a ja gadam, nie, to nie jest do mnie podobne, ściągłe, że chcę szczewiki, głowa do góry, szła pewnym krokiem i no powiedziała, no to się no mnie może zdarzyć. A potem, że tam siedziała w tym plenum i był tam oczywiście burmistrz i wszyscy urzędnicy i tam było takie podium i oni patrzyli na dół i widzieli takie gołe szłapy i oni jeszcze nikogo nigdy nie widzieli boso po prostu w tej sali. A ja stwierdziła, że ani się nie będę tłumaczyć, w końcu jest artystka po pandemii, to się mogą myśleć co chcą. Tak, mogłaś ewentualnie zacytować piosenkę Zakopower, pójdę boso. No i właśnie tak się stało. Albo Ola, Dokładnie. albo powiedzieć taki widz, widzisz, boś mi to przypomniała, nie? Przyjechał
właściciel fabryki, oczywiście Niemiec, a fabryka w Polsce, nie? No proszę mnie to oprowadzić, bo ta fabryka moja, idą i patrzą, roz taką kara ciśnie taki robotnik w Arbeitsanzugu i klapie mu zola ze szczewika, nie? Pan, o stop, moja fabryka, takie coś moja fabryka nie może być. Wyciąga z kapsi plik dolarów, wiesz? Z taką gumką ściągniony, nie? Oderwał ta gumka, masz tu, przysznalił się ta zola, bo tak klapać moja fabryka nie może. To jest dobre. Tak naprawdę to ja się mogła życzyć coś blues po bosoku, no ale że się czuła co innego. Tak, ale tak. muszę wam jeszcze jeden krótki opowiedzieć. Dwa kumple się spotykają, jeden się pytał, Ancik, jak ci? A Ancik, ja już lepiej, staro mnie tak wkurzała. A Gercik na to, no to co żeś zrobił, że już jest lepiej? A Ancik go, to wiesz, zawsze jak ona mnie tak wkurza, to oglądam nasze wideo z naszego ślubu. A Gercik, co? A on, ja, ale przewijam gipką od końca do początku, jak jej ściągam darową obrączkę, obracam się na pięcie, wyłażam z tego kościoła, idę się wyspać i z chłopcami do szynku. To jest jakiś sposób rzeczywiście. Mało odwaga. To jest jakaś rada. Dziękujemy Ci, Olu, pięknie za te Dziękuję. kolejne piękne dylematy. Pozdrawiamy jeszcze raz Twoją mamę, życzymy wszystkiego dobrego z okazji urodzin. No i my zagramy teraz sambę Twoją, tak? O, bardzo dziękuję. Pozdrawiam was też serdecznie i cieszę się na drugi tydzień. Do zobaczenia tym razem. Do zobaczenia i usłyszenia. Pa, pa. Jak mi łeb nawalą, a robota mierzi, kiedy leje jak stebra i zmierzło, że jest. Kiedy bajtle wkurzają, stary durś smędzi i nawet nie pocieszy mnie dobry jazz. Jak mam ślepia spuchnięte, a fryza oklapnie, jak w cioplecie się klaj zna jak długo. Kej pociepna kaślajdik i pomadka z żadłem, a w bani ciźba i durś mnie w ktoś szturcho. Być róż zackiem i tańcu śląsko, samba Klara blenduje na soki pysk. Śnieg gipsko, ta nasza śląsko, samba przyniesie ci radochę i zysk. Być róż zackiem i tańcu śląsko, samba Klara blenduje na soki pysk. Śnieg gipsko, ta nasza śląsko, samba przyniesie ci radochę i zysk. O la la la, iha, aj, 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 o la la la, iha, aj, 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 o la la la, iha, aj, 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 o la la la, iha, aj, aj, aj. Tolik na tym soki, egzystencjalizm, nika indziej nie znajdziesz lepszego haju. Śląsko samba to fajer, sokim pyskiem, tańcujemy zusammen stąd do raju. Być róż zackiem i tańcu śląsko, samba Klara blenduje na soki pysk. Śnieg gipsko, ta nasza śląsko, samba przyniesie ci radochę i zysk.